Doyus hoó de ibáre, ze morotfua nizor bibi ar zone loi matile bordac gorí tái fare, ze morotfua nizor bibi ar zonor fúañti añçile bordac gorí tái fare, nizor maiyafua ar zonor fúañti gile, ar zonor fúañti boile, ar zonor fúañti maca aca gorile, ze morotfua bordac gorí tái fare, tar nam doyus. Allar nobi formadde, tor dóilla begairotolla añí jonnot haram gorí diyum. Begairotolla jonnot nái. Uún óilde begairot, uún óilde ki ze? Illa zedún nizor maiyafuaindóre ar zonor fise fise lagai diye, uúnor nam doyus. Allah itaralla clearly jonnot haram gorí diye. Aijja mor muhtaram buzurg dustó, tóile aijja añí dónor maa boinain ól, zedin begana morotfuaindólla mater, e mater de inor nam zena hukmi, inor nam ki ze? Zena hukmi. Illa ar zonor morotfuar ikká saá de zubar zena, ar zonor morotfuar hotá hoó de hanor zena. Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, إن المرأة إذا استعطرت فمرت بالمجلس كذا وكذا. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, ó mor ummotor maiyafuain ól, honó uggwá maiyafua nize sazi fori, kúcbu lagai zodi en mojlisor maze giyé de óile, ze mojlisor maze begana morotfuain táke, eilla morotfuaindor mojlisot giyé de óile, Rosule formadde, كذا وكذا. En hoiyé ze, Allah hoiyé de, sahabaye keram hoódde, "Ya Rosulullah, no buzí, aró esposto gorí boyan goró." Allar nobi formadde, "يعني زانية." Hoódde ibá zenakar maiyafua. Ibá ki bole ze? Morotfua ibá zenakar morotfua, maiyafua ibá ki? Zenakar maiyafua. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, sahabaye keram ridwanullahi taala anhum ajmain, itará zenar gunáre hondilla dhoraito. E maiyafua ibá aiyóre Rosulore hoódde, "Ya Rosulallah, إني زنيت فطهرني." Ya Rosulallah, añí cóitanor duhát bazi zena gorí félaiyi, one añáre ekká pak gorí do na. Allar nobi sallallahu alaihi wasallam cehera firai félaiye. Maiyafua ibá gúriyóre ere háttú giyé. Zaiyóre hoódde, "Ya Rosulallah, إني زنيت فطهرني." Ya Rosulallah, añáttu zena óiye, one añáre ekká pak gorí do, añí ohosor ói giyí. Rosule ere háttú cehera firai félaiye. Maiyafua ibá gúriyóre háttú giyé. Allar nobi hoódde, "Rosul, إني زنيت فطهرني." Ya Rosulallah, añáttu zena ói giyé goi, one añáre pak gorí do. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam sair bar baade maiyafuattú zala do, "Maiyafua, tui zena goijjós de yíanor proman ki, document ki?" Allar nobi hoódde, "Rosul, añí zena goijjí de yíanor proman, añár feçor maze zenar bacca asé." Añár feçor maze ki asé? Zenar bacca asé. Rosule hoódde, "Thík asé, tui zena goijjós de yían buzílam, zettór maze zenar bacca feçor maze asé, fua ibá to guná no goré. Guná goijjé de hone? Tui yían goijjós." Maiyafua zodi, Allar nobi sallallahu alaihi wasallam formaiye, "ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة." Allar nobi sallallahu alaihi wasallam formadde, tin kisíma maincólla bóle kiyamotor maçor maze sairgán azab dibo loi. Hon azab de? Hon ze? Ho kisíma maincólla? Tin kisíma maincólla kiyamotor maçot hon azab dibo? Ek nombor maze Rabbul Alamin, لا يكلمهم الله. Allah tin kisíma manúic loi Allah kiyamotor maçot hotá no hoibo. Tin kisíma maincór loi kiyamotor maçor maze Allah ki no hoibo? Hotá no hoibo. ولا يزكيهم. Allah ítarar guná yó maf gorí no dibo. Tin kisíma maincóre hon saza dibo de? Sairgán. Ek nombor ki ze? Allah ítarar loi hotá no hoibo kiyamotor maçor maze, ekkán. Dui nombor maze Allah ítarar oforad maf gorí no dibo. Hon óiye? Duiyan. Tin nombor maze ولا ينظر إليهم. Allah Rabbul Alamin, Allah bóle ítarar ikká no saibo ya. Allah ítarar ikká no saibo. Ek nombor maze ki ze? Allah ítarar loi ki no hoibo? Hotá no hoibo. Dui nombor maze Rabbul Alamin ítarar guná maf gorí no dibo. Tin lombor mazé Allah bóle rahmotor nozor yó no saibo. Ó noye? ولهم عذاب أليم. Allah Rabbul Alamine itarare bóle dordonák azab dibo. Ó noye ziya? Sairgán, ó noye? Ek lombor mazé ki asíl do? Allah itarare kiyá? Allah itarar loi hotá no hoibo. Dui lombor mazé Rabbul Alamin itarar guná maf gorí no dibo. Tin lombor mazé Allah Rabbul Alamin e tin kisimor manúic ókkolor uore rahmotor nozore no saibo. Rahmotor nozore no saibo. Sair lombor mazé Allah Rabbul Alamin manúic ókkolore bóle kothin azab dibo. Kothin ki dibo ze? Tóile manúic ókkol ek lombor mazé شيخ زان, ó maiyafua morotfua, ze maiyafua biya gorí baade, ze maiyafua cádi gorí baade, ze maiyafuattún bibi tákar baade, ze bibittún cámi tákar baade, eilla begana maiyafua morotfua biya gorónor baade zodi zenar guná goré de óile, Allah eilla zenakar maiyafua morotfua ókkolor loi Allah hotá no hoibo, Allah guná maf gorí no dibo, Allah rahmotor nozore no saibo. Allah bóle, ولهم عذاب أليم. Allah itarare kothin ki dibo? Ek lombor honnán tóile, zattún bibi tákar baade, ziba biya gorónor baade, tarfore zodi luccami goré de óile, tarfore zodi oinno maiyafuar loi zodi burai goré de óile, eilla ze maiyafuattún cámi tákar baade, oinno furucfuar loi zodi burai somporko goré de óile, Allah e maiyafua morotfua ókkolor loi Allah hotá no hoibo, Allah maf gorí no dibo, Allah tarare dordonák azab dibo. Ek lombor. Dui lombor mazé وملك كذاب, eilla misá, eilla hókumot, eilla hedmazi, saidmazi, mutuwalli sáb, decor baccá, MP, montiri, siyarmen, membar, zune de asé misá hotá hoó, eilla decor neta ókkole zodi misá hotá hoó de óile, Allah tarar loi hotá no hoibo, Allah tarar guná maf gorí no dibo, Allah tarar ikká no saibo, Allah tarare dordonák azab dibo. Hon kisim óiye? Tin lombor mazé ó gorib ziba muk tukabbori goré. Ite ene gorib, ene ki goré? Itara saile hobo azi 20-22 lak tiya zoma asé man. Itattú ene gorom mazé de asé undur gori na dara bangir. Ene gorib, ita aró gorot de ki? Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر. Allar nobi formadde, ze maiyafua morotfuar bútore zorra borabor, orod dana borabor, balu borabor zodi min kibir, kibir táke de óile, Allar nobi formadde, ítalla jonnot haram gorí diye. Iba ehón no zaibo. Eilla ene gorib, ar óite ki goré? Tukabbori goré, ítalla yó Allah ki, ítalla kiyá no saibo, ítalla hotá no hoibo. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, ek lombor mazé hoilam de honnán, bura zenakar, hotá buzái no fari dobara ziya. Bura ki goriya? E bura hono luccami no táke, ene bura de ziyon maiyafuain asé, ite Saudilla zade yó. Honnán ki holla zade? Hana hái hái, e bura ite de asé maiyafuain lot faile, mujlis ibattún ure. Allah maf do buraiya, tore ikká no saibo, Allah tore maf gorí no dibo. Eilla bura bandor asé né nai? Asé né nai ze? Onora ere nai bolla, arar ki beci asé né bura bandor? Onora ode ki bandor? Bura bandor. Allah onora maf gorí no dibo. Maiyafua ibare hoódde, maiyafua, tui ze tor mazé eilla bura bandor óile, eilla buri bandor óile zodi bura óile, eilla zodi okormo bebicar ham goijjé de óile, eilla zenar guná goijjé de óile, córiyotor faisala. Itarare dur gañriya, hoddur gañri fela foribo? E sina foijjonto gañri, zeton foijjonto no more, eton fattór mari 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 fela foribo, itarar sáza óilde. Toi iba maiyafua Rosulor hañse aiccé de, iba uggwá biyata maiyafua, cádicuda maiyafua. Biya goronor baade zettót mazé zena goijjé, maiyafua iba en dóra dóra de. Kiyá duniyar oforad to, duniyar sáza to hom. Duniyar sáza beci asan. Akérator sáza beci ki? Kothin. Ei hísabe maiyafua iba hoódde, Allare dórai, Rosul, o Rosul, añáttu zena ói giyé goi, Óne añáre ekká pak gorí do na. Rosule hoódde, thík asé, buzílam, tui zena goijjós de yían. Mogor tor feçot asé de bacca íba zena no goré, íba to nicfaf, íba to duc no goré. Ei hísabe tui zagói, tottú bacca íba óile tui firi aic. Allahu Akbar. Só, maiyafua zaibar cómot hoódde, ya Rosulallah, uggúa bacca óite 9 mac 10 mac lage ya, eto dinot zodi añí mori zai giyói óile, ya Rosulallah, ya Habiballah, añí guná loi mori de óile, ailla binna kiyamotor maçor maze Allah Rabbul Alaminor dorbarot zettót maze uçíyum, ettót maze sairó dhárottún sair kisimor gobaye zena goijjé de yían sakkí dibo ya. Guná goillé bóle sair kisimor goba uçíbo. Ho kisim asé? Ho kisim de? Ek nomboror maze Rosule formaidde, فإن أخبارها على كل عبد أو أمة بما عمل على ظهرها. Ze honó ekkán ham goitté zominor maze gora no goré, e ham asé? Zuwa kélaile hoçé, zominot cúd háile hoçé, zena goille hoçé, kotol goille hoçé, ze zominor maze bái guná goribo, Allar nobi formaidde, أن تشهد, zomin yíane goba dibo de, على كل عبد أو أمة. Allah, ya, ite loi ibá loi, ya, ite loi ibá loi, بما عمل, fólana de asé Novemboror, Disemboror 29 tarikot, Disemboror 30 tarikor raitor maze, ó Allah, 2024 céc ói boiccé, 25 golibar age age, Happy New Year buli hoi, illa de asé New Year, noya bosóror kúci manaibálla, ze maiyafua morotfua guná goijjíl, Allah Rabbul Alaminor dorbarot, أن تقول عمل كذا وكذا يوم كذا وكذا. Hon tarikot, hoto sekonot, hoto minitot, ki ki guná goijjé de sompurno ek nomboror maze ki hoto fora foribo. Allar nobi formaidde, zomine ek nombor Allar hañse sakkí dibo ya. Luwaibar hono ki asé? يومئذ تحدث أخبارها. Allah yían hoódde, ze zominor maze ze amol goriba, zomin yíane kiyamotor maçor maze Allah Rabbul Alaminor dorbarot sompurno A to Z foijjonto duniyar maze zedin goriba, in bekkín Allare pak pak boyan gori dibo ya. Ek nombor zomin. Dui nombor maze, يومئذ تحدث أخبارها. Allah Rabbul Alamin, اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. Ar to din part nai eriya, át asé, théng asé, suk asé, nak asé, iín ar no asé, mogor mor muhtaram musolman dusto, iínor asol malik añára no, ই আমানত সন্ধ্যা রোজা نزد ما، در حقیقت مالک هر شیء خدا. Mor muhtaram buzurg dusto, Allah iín añárare yá iín ekta giros banai de. Iínor asol malik hon? Allah. Kiyamotor maçot gile, اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا على أيديهم. Áte hare dóijjili, áte hare thas goijjili, iín sompurno suke hare zali. Hane har hotá fúnnili, iín bóle pak pak bekkín átor théngor asai juare Allare sakkí dibo ya. Tin lombor maze feresta dua asé diya. Kiraman katibin, CC camera buwai diyé diya, no buzor writer, hoto nomor hoto sekonot, halloi hotá hoilam de, hoçé hoçé gilam de, harare maribálla plan goijjilam de, iín bóle sompurno, eçé dua feresta asé de hone, Allare bóle lekiyóre tuli dibo ya. Sair lombor maze Rabbul Alamin formar, والله معكم أينما كنتم. Sair lombor maze nize Allah asé. Allah añárar fuañti asé né nai ze? Allah hár somot añárar fuañti asé né nai? Asé. Mor muhtaram buzurg dusto, maiyafua hoódde, ya Rosulallah, 9 mac 10 mac baade uggúa fua óibo de, e dinor age zodi añí mori zai giyói de óile, añí guná yián zodi maf gorai no fari de óile, hailla binna kiyamotor maçor maze zaile, ya Rosulallah, ya Habiballah, ya Rosulallah, Allah, e goba un bekkún házir no óibo né? Ya Rosulallah, añáre ekká firai no diyo. Rosul hoódde beci salak no goré, za, buzí. Durai diyé. Mor muhtaram buzurg dustó, Muslim Corifor hadis. Maiyafuattú bacca ónor baade, bacca kúlolla aigiyé goi. Rosul hoódde, "Ó Rosul, añáttu bacca ói giyé goi, one añáre saza di faribá, one añáre ekká فطهرني, one añáre ekká pak gorí do na." Rosul hoódde, "Bacca óiye thík asé, fua ibáre dud hába no dibo? Dud de mattú hába foré, bafottú hába foré, mattú hába foré de. Fua ibáttun baf de hon thík nái, baf thík asé ni tattú? Baf thík táile na bafore gosái di faitto, tula mula hoi faitto. Ehón de tattú baf thík nái, ei hísabe tottú fua ibáre dud hába foribo, dud hába fán tui ekká sobor gor goi, yar baade abbar as." Maiyafua hoódde, "Ó Rosul, uggúa fuare 2 bosór, 2.5 bosór hába foré, etodin zodi añí guná yián loi boi táikte óile, yar bútore mori zaigói de óile, ó Rosul, añí Allare ki juab diyum sai?" Allahu Akbar, keén dhorai dikká. Añára raite dine 24 gónta guná gorí, Allah dhorai né? Ehón ze guná dóitte dóitte ere dahón zorai giyé de. Maiyafuattún bóle, mor muhtaram buzurg dustó, ei maiyafua de asé górot zaiyóre fua ibáre 6-7 macor bútore hoctho gorí, mehénnot gorí, tula hába cíkai bóle ze. Ki hába cíkai? Rutir tukra ekkán maiyafua ibá fuare galot di Rosulor hañsé fua ibá laiccé. Rosul hoódde, "Ó Rosul, ehón fua ibá dud há, ehón dud no há, dud sárai félaiyi, añár dorhar nái, ítar nizor hána nize hái fare. Ya Rosulallah, one soó na," bóli ói Rosule saádde bóle, fua ibá rutir tukra yián ki sabai sabai hár. Etor mazé Rosul hoódde, "Ó sahabi ól, ibáre ekká maçot loi zai, tuáñra sina borabor gañri, ibáre ekká fattór maro goi." Ibáre ki maro goi? Fattór maro goi, ehón di félaiyi, mor muhtaram buzurg dustó. Sahabaye kerame loi zai, maiyafuare fattór marer marer, ek sahabi rodiyallahu taala anhu, maiyafuar gaa sai fattór mari matá zai, maiyafuar matá fari giyé goi, maiyafuar bóle sirif gorí gaar mazé roktor fúça foijjé. Zettór mazé roktor fúça goi foijjé, ibá bóle si, hoilla nafak maiyafua uggúar rokto foillé ya, en hoi uiththé ar. Allar nobi formadde, "Ó mor sahabi, honnúare nafak hoiyé de, maiyafua ibá guná goijjé thík asé, guná gorónor baade en dhora dhoraiye, ze dhoronor zoriya aziya nizor zibonoré dibolla toiyar ói giyé goi, ibá touba goijjé de ín zodi fura duniyar gunagar ólore faf barak gorí di, ítara beggúnore Allah guná maf gorí dibo ya." Eilla gorí ki goijjé de? Touba goijjé. Aziya mor muhtaram buzurg dustó, guná gorí baade dilor mazé Allar dhor accíl né, tolla guná loi boi táki faijjé né? Kiyá asé? Etolla mor muhtaram buzurg dustó, Allar dhor hoóde yián en ekkán jinis, zar bútore Allar dhor foida óibo, manúic ibá zodi guná goijjé de óileyo, ibá guná loi boi táki no faribó, zeton foijjonto guná yián maf gorí no fele. Etolla Allah Rabbul Alamin formadde, "يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله." Ó iman ainno de manúic ól, ek nombor mazé hare dhoro? Hare dhoro? Allar dhor táile ó bazi, raitte yó guná no gorí faribi de, íte maiyafua uggúa lot faiye, ya keén asé, ya dhor nái de undo né? Ítare loi gil bóle din de, ar loi gil de. Há? Mor muhtaram buzurg, ín bekkín gorí faredde ki nái de tolla? Allar dhor nái de tolla. Allar dhor zettór mazé aái zaiboi, manúic ólottú duniyar zeto oforad asé, ín bekkín bon ói zaiboi ya. Allah Rabbul Alaminor zedin hukum asé, ín bekkín añí de onottún mana asan ói zaibo. Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu ar din bóle ratiya neillé, ratiya neillé de mor muhtaram buzurg dustó, e gór ekkán mazé bóle fuaite fuaite maiyafua duwa hotá hoór. Ida ummá dekí de maiyafua duwa ki hoór ze? Asté asté hotá hoór. Hozrot Umare han lagai di fúner. Buri uggúa dhak di hoódde, "Futuni, dud hode maiyos?" Hoódde, "Azzar anik faiyí de ama. Azzar dui lura aziya no solibo né, ar azzar anik ekka faní miyai de." Ki miyai de? Faní miyai de. Mor muhtaram buzurg dustó, faní miyai dite hoiyóre zerba, "Doma, tui ki hoili? Hadde cóni faron niki? E raza honna honi faron niki?" Hozrot Umar mane, zibar awaz fúnile cóitan foijjonto 3 mailottú dagói. Tui ibar decór mazé keén dudor mazé faní diya dite, miyai dite hoili, durniti goitte hoili. Maye hoódde, "Zi, ki hoódde? Ín kes asíl suli na. Ín sáda gorí félai de dudor mazé añí faní miyai diti. Honodin Umare no deké. Tui aijja añáre ki hotá hoódde?" Umor hoçé, añí hoçé. Fattora di hotá no, tui toratori ki de? Dudor mazé faní miyai di, ín uggwá bazar no zai besa gorí, 100 gora gorí. Ar ze dule ki gorí? Etor mazé mar muhtaram buzurg dusto, maiyafua hoódde, ma, Malikul Muluk. Umor ana no dekér, Umor Allah ziba, ziba to nafal no, iba to ama ada no, iba e bekkín dekí felaidde ne, ze to obi o, añí dudor mazé faní miyai no diyum. Dudor mazé ki no diyum? Ín bekkín hone fúni felaiyé ze? Umor fúni beinna fozor óiye na kosa rakí. Kurijara duwa góror mazé duwa buri maiyafua to liyai. Ó liyai giyé goi, maiyafua hoódde maiyafua, otara zotara hoc, dudor mazé faní miyai dite hoi diba homma, buri bole gir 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 hafas cúru. Ó mare, e fúni felaiyé bekkín ya ki obosta? Etor mazé hoódde Umor, añí óiyi de Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam holifa. Hozrot Umor hoódde Abdullah, come here. Hozrot Umor or ki nam? Abdullah. Abdullah hoódde Abdullah, toratori ki? Aiyóre hoódde cerwani fin. Cerwani mane buzó né? Biya gorí cómot gat de tún ar hoódde ki? No sine, ke kissú no sine. Biyar dress uggwá fini dibar hoódde ki? Cerwani. Hoódde cerwani fin. Fuaye hoódde, "Abba, tui Allah honodin bou to saito no gila. Ar toratori cerwani ke finta hor, tolla bou uggwá faiyi beça." Hozrot Umor rodiyallahu taala anhu hoódde, "Honna, iba ya, honna. Ó dudor mazé faní miyai di diba." Rosulullah, Umor hoódde, "Abba, one óilde uggwá decor president, onor fualla dhoóñr maincor maiyafua ana no foribo né?" Hozrot Umor hoódde, "Abdullah, beci hotá no hoic, inna akramakum indallahi atqakum." Ó Abdullah, Allar nozdik manúic ibá beci dami ó, zibar bútore Allar dhor beci táke, manúic ibá zibá óibo, Allar nozdik manúic ibár beci dam asé. Ibár dam asé de, honnár dam asé de? Zibár bútore Allar dhor beci asé, ibár Allar ki asé de? Dam asé de. Mor muhtaram buzurg dustó, e Umar rodiyallahu taala anhu nizor fuare maiyafua ibá biya gorai diyé de, laf ki óiye hoi faro né ze? Umar bin Abdul Aziz rahmatullahi alai, ibáre dui lombor Umar buli hoó, hotá Sani Umar, ki buli hoó? E Umar bin Abdul Aziz rahmatullahi alai hoó de ibá, ibár zomanar mazé bagor de sóol fúañti sóijje. Honna? Umar bin Abdul Aziz rahmatullahi alai zeéñtte cácon gorér, zeéñtte decor amir boinné, e thaimor mazé endilla ekkán háibar, e bagor de sóol bóle ki fúañti ki gorí faijje? Zedin Umar bin Abdul Aziz rahmatullahi alai duniyattún mori giyé goi, edin mor muhtaram buzurg dustó, bage bóle foila cúrur mazé sóol maijje, nauzubillahi min zalik. Buri uggwá dekí hoódde, "Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun." Umar bin Abdul Aziz duniyattún giyé de óibo, aziya bage ken sóol maillo? Saá de hóbor loi saá de, Umar bin Abdul Aziz rahmatullahi alai duniyattún giyé de, insaf giyé, insaf giyé de, bage sóol mara cúru goijje. Bage ki mara cúru goijje? E nekkar maiyafua biya goille ekka ekka laf ne beci laf ze? Mor muhtaram buzurg dustó, etolla nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame formadde, "Ad-dunya kulluha mata." Duniyar mazé Allah zedin banaiye bekkín arálla banaiye de, asman arálla banaiye de, zomin ka, far ka, rait ka, asman zomin bekkín Allah arálla banaiye de. یہ پیاری پیاری چڑیا پھرتی ہے جو شکتی، ان بے پروں کا ان کو روزی رساں بنایا، یہ کارخانہ تو نے کب رہے گا بنایا؟ Allah zedin banaiye, in bekkín añárar faidalla banaiye de. Allah hoódde zedin tuáñralla faidar ciz banaiyi, ere bútore sobse boro faida ki ói fare né? الدنيا كلها متاع وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة. Ere bútore sobse nofar ciz óilde uggwá nekkar maiyafua. Uggwá ki maiyafua asé? Nekkar maiyafua. Nekkar maiyafuaindor alamot óilde sairgán. Huzur, añára maiyafua nekkar de keéngori buziyum? Nekkar maiyafuaindor alamot óilde sairgán. Allar nobi sallallahu alaihi wasallam formadde, عن أبي أمامة رضي الله تعالى عنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ما استفاد المؤمن بعد تقوى الله خير له من زوجة صالحة. Imanor fore, tokuwar fore, sobse boro doulot bole nekkar maiyafua. Tokuwar fore, imanor fore, sobse boro doulot ki? Hoó de huzur, nekkar de keéngori buzím añára? E sairgán zodi añárar bibi aindóttun zodi asé de óile, íba nekkar diyan, onora fottí zone fotuwa di faribá. Ek nombor mazé ki, إن أمرها أطاعته. Allar nobi formar de, ze maiyafuare camiye hotá hoibar fuañti fuañti, zeilla besto táibo tók, zeilla hamot táibo tók, sulat duarot bát rande dóilok, bát fesal óile ói zogói, fuain hañdile hañdok goi, maiyafua ar redi táile tók goi, camiye dak donor fuañti fuañti, ze maiyafua camir juab di fare, camir hédmotot házir ói fare, Allar nobi formar de maiyafua íba nekkar, subhanallah. Ek nombor nekkar buijjó né? Yar guna ki ai, en hoile, añí ham gorí. Tóile íba nekkar né bodkar? Añí baran didde no dehón ni, fuaindóre dud hábai didde no dehón ni, íba nekkar né bodkar? Allar nobi formar de nekkar bolo. إن أمرها أطاعته. Hókum goille fura gorí diba ki? Nekkar íba ki ze? Yar rait né din? Rait no ze? Nekkar maiyafuare zodi añí hoiya, "E, tui yar din ho," íba guná óibo buli íba tui ki fuattá foribo? Din fuattá foribo. E, íba ki de? En ho diba ya? Hotá hoite za, aro fore no hono. Yar raitore maincé din ho niki? En zodi ulta question gore, íba nekkar no, honna nekkar de? Allar nobi formar de, إن أمرها, íbare zodi order gore de óile, íbare zodi hókum gore de óile, أطاعته, ziba order mane, ziba hókum mane, zen obostát táibo tók, order mane de Rosule formar de, ó mor ummotor jomaat, íba nekkaror bútore. Ek nombor íba. Dui lombor mazé ki huzur? وإن نظر إليها سرته. Cami duk gorí aiccó bazi, dine din bór fuza añçai aiyér de, kemon ze 16 bosór añçai aiyóre, e sim card ottu táide modú sára, táide lamba ciya, táide D5, añçi besara game suma aiyóre, besarattu hai uggwáttu dua maitto no hoór, hono boitte hai mari górot aiccé, aibar fuañti fuañti, cami aibar age age, maiyafua de asé smart óiyore, maiyafua sazi gorí, camir muúntu aiyóre, muski hañci di, camir perecani dur gorí fare diba, maiyafua íba nekkar, subhanallah. Buzái no fari, bura manúic no buzé. Hotá buijjó né onora? Cami duk gorí aiccé, maiyafua rumot góliyóre, makeup sera hár lagai, style mestyle goríyóre, camir muúntu ai nas goríyóre, nas bas gorí, camir muúntu dine din bór duk goijjé de inore foraiyóre, camir zubanottú háñcani bari gorí faijjé, íba nekkar né bodkar? Yar guna en gore né? En gore né, i goribo de sóri zai beci. Hotá beci gore de. Ar añára endilla bekuf de, íbare sen ar makeup in, deliyar meliyar ani dile sóri zai bolla niki? E tuáñr muúntu ar muúntu dibolla. Keén asé? Ere dile suwab né naki guná? Camir muúntu házi gorí aile suwab né guná? Suwab, Allar kosom suwab. Keén suwab hoiyó né? Honó uggwá maiyafua zodi nizor áte camir galor mazé uggwá lukma gorái zodi di faijjé de óile, Allah bole bekkúnore cúna banai, íbar amal nama sodka suwab dan goribo, alhamdulillah. Í maiyafuain zane niya? Tóile dui lombor buijjí, ya diyan bái, ine nekkar maiyafuaindor alamot, ó mai, ekkán óile ki? Íba barandaর bas sori zogói, furi zogói, fua aner, ani mori zogói, cami dak diye, toratori hát, muúntu házir ówa foribo. Camir muúntu házir ówa foribo, one ki hon de ze. En hoi ziba, mai camir nam loi fare íba nekkar. Dui lombor mazé camir perecani dur gorí, camire háñsai fare, íba óilde nekkar. Tin lombor mazé, وإن غاب عنها وإن أقسم إليها أبرته. Tin lombor nekkar maiyafuain, Allar kosom gorí de tui yián gossá. Hé hoiyé ze? No goris yián. Tui zodi yián goros, song goijjí. Maiyafuattú goittó mone hoileyó, ó Allah, añár camiye song goijjé de no né, íba goillé, añí ham yián goillé íbattú ki diya foribo? Kaffara diya foribo. En hoi maiyafuattú goittó mone hoileyó, no goríyore nizor zamaire songor kaffara diya foribo de, yiánottún basai lo diba nekkar. Íba óilde ki? Ya hoilla de maiyafuain, ei, no matis, tin talak diyum de, de sai. Yá ekkán gorí tuli diyé guccá. Abar hoódde diyum de hoite hoite de sai, yá arekká tuli diyé guccá. Hoódde hoite hoite hoódde aññí toré dilam. Cámiri de diya, telak haré de de. Añáre ki hoódde diyé de, haré diyé de. Hoódde telak ebbe no goré, tui di faros de niki? Toré aññí ta horór fúnze tui eto telak dilam. Uitar raké de. Ide hoódde aññí toré di di 150 telak dilam. Tóile ibá nekkar ne bodkar? Mor muhtaram buzurg, ibá bodkar. E maiyafuain, Allah nabi formadde, أيما امرأة ماتت وزوجها عنها راض دخلت الجنة. Ó maiyafuaindor jomaat, ze maiyafua fañs wokto nomaz fori fori nizor cámire razi rakí, zibá duniyaittún hoboror girós boniba, moronor fuati fuati, روضة من رياض الجنة. Allah hoboror jonnotor bari zaibo, subhanallah. Tóile tinnán, sair lombor mazé cámire baze Malaysia ki? Hotá buijjó né ze, illa de asé fekua ham goittó giyói, backali ham goittó giyói, ibá de asé mobailor mazé ar zonor loi hotá no hoó, ibá de asé sur gorí hoór no loó, ibá de asé sur gorí bajet no goré, illa de asé ar zon cámi no táile, góror bútore golaiyóre hotá no hoó, cámi táile zilla, cámi no táileyo, cámi asé fán gorí, illa nizore nize kontrol gorí raké, cámir malo híyanot no goré, cámir de asé amanoto híyanot no goré. Allah nabi formadde ibá yó nekkar, subhanallah. E sairgán táke de ibá óilde ki? Nekkar. E sairgán táke de maiyafua ibá ki? Nekkar. Yá añárattún e hotá, añára ki nekkar sai biya gorí, naki duniyai sai biya gorí de? Yá maiyafuaindor duc no, duc harár? Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, تنكح المرأة لأربع. Maincé bóle sairgán ciz sai biya goré. Hon ciz sai de? Ek lombor mazé لمالها, mal sai ki goré? Yían hoó de bazi, ami sab ibá. Ibá tin sila uggwá bar no de. Bosór sila bar no de. Dai gonda, awabin, ecera, kissú bar no de. Mogor fualla bou saile na? Ki Malaysia asé né? Ki hoó de yá? Malaysia asé né? Amerika asé né? Allahu Akbar, ibá haluni ógoi. Yar madrasar mazé fua fua hoó de huzur, yá halam, yá bou saite gele hoó de manúic bekkún to hoó de. Aijja uçá kengori, hoó de yá huzur, yá skin hoó de neille de, hoó de ibá dolile haluni no táke, ibá bekkún rangani ói zabe. Illa bole, illa bole, añí no deki, ar madrasar mazé fua fua skin dole, itar bole skin dole naki. Añí ek din, dui din, tin din deki añí, ei ke, itar skin kiyá raikké? Hoó de tui skin de de. Keén skin de de? Hoó de itar cehera zodi roidot forer de óile jilmil jilmil gorá só, said de ói. Añí de tui ki? Hoó de inor skin. Inor ki? Aijja skin ibá morot foijjonto de de. Allahu Akbar, nauzubillahi min zalik. Hotá buijjó né ze? Etolla mor muhtaram buzurg dustó, Allar nobi formadde, ek lombor mazé maincé mal sai biya goré, ki sai biya goré? Rosule formadde, ó mal sai biya goródde manúic ól, tuáñra zodi mal sai biya goró, añí beci deri no óite mal inore hótom gorí beizzot gorí banai daiyum. Keén asé? Hédmazi sábor zi biya goijjé, hédmazi fori giyé, ibá tuáñgor asé né? Ar hodún hoódde لمالها ولجمالها, hodúne cúndor sai biya goré, hodúne ki sai biya goré? Allar nobi formadde, حسن صورت چند روزہ ہے فنا ہو جائے گا، یہ تمہارے نازک دل خاک میں مل جائے گا۔ Cúndor tane, cúndor fúna zagói. Allar nobi hoódde, cúndor sai biya no goris, cúndor sai zodi biya goródde óile, añí de aijja ibáre cúndor hótom gorí daiyum. Tin lombor mazé, ولجمالها ولمالها ولحسبها. Hodúne hámdal sai biya goré, ki sai biya goré de? Ó bazi, ibá hédmazi sábor fua. Keén hoó ze? Ibá siyarmen or fua, ibá de asé membar or fua. En hoi hámdal sai biya no goris, mal sai biya no goris, cúndor sai biya no goris, illa de asé guccí sai biya no goris. Allar nobi hoódde ki, فاظفر بذات الدين. Ki sai biya diba de? Din sai, تربت يداك. Allar nobi formadde, dindar sai zettót mazé biya goriba, duniyar mazé cánti faiba, e duniyar cánti loi ahérator cántir girós boniba. Ze góror mazé onora hoó sai, cámi istiri milon nái. Ze góror mazé cámi istiri milon nái, gór yián ki jonnotor gór naki jahannamor gór? Yáttun bára ocánti duniyait ar asé né? Etolla mor muhtaram buzurg dustó, Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, mor ummotor jomaat ól, Tuáñra zodi biya goródde óile, cámi ziba dór, ya, añárattú maiyafuaindór bafottú saá foribó de, aññí didde añár ze fos zamai wa, tiañ uzu no saiba. Ó bazi, ítattú hoóne diyan duwa asé. Íte kintu mosjidor hañsé no za. Hári loi aiya. Hári loi ze. Etollá morotfua íba ki nomás fore, íba dari raikké né, íba de asé ki tin dine zane, íba mosjidot gole né, yián saiba. Mor muhtaram buzurg dustó, éilla nekkar maiyafua, nekkar cámi zodi óiye de óile, taribat yadak, Allah duniya ar ahérat duniya kamiyab goribo, alhamdulillah. Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor dorbarot, tóile añára taráttú neka goitté, biya goitté, añárar bútore zekkán zalemi soler, añára maiyafuaindóre zekkán zulum gorir, zoutuk namor yián ki haram naki halal? Keén asé? Añára ek nomboror mazé Asa Kauma bóle announce cámi. Keén asé? Bormisor mazé uggwá gapu asé de, cúru bála óile céc bála de. Cúru bála óile ki? Añárar nekar cúru bála no. Kiyá? Añára neka gorí oiccé mazé zoutuk loi gorír. Tóile añárar cúru zettór mazé hóraf ói giyói, añárar annor ahéri foijjonto ek zat bezal táke de. Keén asé? Ek mac óine tore CIC zai, kintu de asé ba Caritas zai, éilla zar mazé fua uggwá, duwá, tinnwá, sairgwá óite óite zindigi bái zagói. Zargói né, zargói de. Kiyá? Ek nombor añárar cúru céc thík nái de etolla. Mor muhtaram buzurg dustó, e neka goitté ek nombor morotfuaindóttun kiyór dorhar? Kiyór dorhar asé? Mohóror dorhar, kiyór dorhar? Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor dorbarot eddin uggwá sahabi aiccé, zibar nam Saade Aslami radiyallahu taala anhu. Ki nam de? Saade Aslami radiyallahu taala anhu ai Rosulore hoódde, "Ya Rosulallah, Allah ye añáre jonnotolla no banaballa." Saade Aslami ye Rosulore hoódde, "Ya Rosulallah, Allah ye añáre jahannamolla banai diballa." Rosule hoódde, "Kiyór uçá? Tui ki iman no anor niki?" Allar nobire hoódde, "Ó Rosul, añí iman ainní de, aijja 8 mac óiye." Ho mac óiye bóle ze? 8 mac óiye. Toi 8 mac óile tui de asé jonnotolla no banaito, zará iman ainné, "Man qala la ilaha illallah dakhalal jannah." Zará kalma foijjón bekkún horé zaibo? Jonnotot zaibo. Ibá hoódde, "Ya Rosulallah, kiyólla hoódde hoóbar ze jonnotor húr ól to beci cúndor." Jonnotor húr ól ki? Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Faqala awwalu zumratin tadkhulul jannata ala suratil qamari lailatal badri." Allah jonnotor mazé hoilla cúndor banaibo, hoór ze. Rosule formadde, zará first, ek nombor zará agottún jonnotot zaibo, manúic ibá zodi hala ódde óileyo, manúic ibá zodi bissiri ódde óileyo, Allah bóle, "Ala suratil qamari lailatal badri." Bel ekka ekka cúndor né beci cúndor ze? No mate. Bel cúndor né naki cúndor no ze? Allah formadde, zará foila cúrut jonnotot zaibo, manúic ónore bóle, Allah bóle, 14 din na sanor moto belor dhoilla cúndor gorí tulibo, subhanallah. Belor dhoilla gorí cúndor gorí tulibo. "Wassaniyatu ala ahsani kawkabin durrin." Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, dui lombor mazé zará jonnotot zaibo, dui second mazé Allar nobi foilar gún bade dusara baró zun zaibo, manúic ún bóle asmanor mazé hodún tara, cúndor cúndor tara asé dekó na ze, "Kawkabin fis sama", e tarar moto cúndor óibo, alhamdulillah. Tara ekka ekka cúndor, beci cúndor, beci cúndor no ze? Allar nobi formadde, "Likulli rajulin minhum zawjatan." Jonnotot zaibar fúañti, tui zettór mazé tiket loiba, jonnotor mazé gate asé, ki asé ze? Gate asé, e gator eçé ottú uggwá táibo maiyafua, eçé ottú uggwá táibo maiyafua. Añí zettór mazé jonnotor mazé thukile zaiyum, ata añáre hondilla banaibo? 14 dine sañdor cúndor moto banaibo, 14 dine sañdottún baré cúndor, belottún baré cúndor banaibo. Ettór mazé eçé ottú uggwá maiyafua, eçé ottú uggwá maiyafua. Une bóle ek hátot dóribo, ar uggwá ar ek hátot dóribo. Muntazar gosh ta nasistam suye tu, amade ba ridamaye ma ruye tu. E cér ibá fori fori, ekzone ek hát bái dóribo, ar ekzone ar ek hát dóri, jonnotor mazé bóle hátot gorí loi, jonnotor meheman banaibo. Jonnotor ki banaibo ze? Hure gilma jitne nemat haye tu, sabse badhkar nemate didare tu. Mor muhtaram buzurg dustó, hodún hondilla, hoóde, وعلى كل زوجة 70 حلة. Hoóde hur hondilla cúndor bebohar asé, huror tarif gorédde Rosule, 70 zura zodi, ho zura ze? 70 zura zodi dhañr dhañr dhebal fán fán hoor zodi fidedde óile, يبدأ ساقها من ورائها. Illa lobi formadde, 70 zura hoor in bole kros gorí, thengor bole nolar far, jilmil jilmil zolibo, subhanallah. Ekka ekka cúndor óibo, cúndor óibo. Ya Rosulallah, eilla cúndor maiyafuain une añáre gosíbo niki? Añáre decór mazé asé diya, e fottí góre góre zaiyóre, añáre ekka biya goró na, añáre ekka zamai banó na, fottí górot hoice, ya Rosulallah, añí unfresh de tolla, na cúndor de tolla, añár kalar bála nai de tolla, ya Rosulallah, hala de tolla, duniyar maiyafuainde neka no gorér, ya Rosulallah, zun على صورة القمر ليلة البدر, zun belottún bála cúndor, eilla cúndor bibi ókkole añáre biya goríbo né, ya Rosulallah? Attú to no goríbo mal lager. Allar nobi formadde, uçá tui illa no táibi ere. Allah hoódde ere no táibi, táibo né? Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam eddin maiyafua uggwáre hoódde, tui buri jonnotot no zaibi. Buri hoçé no zaibi hoiyé ze? Maiyafua ben hánda hánde, ya Rosulallah, baf félai aiccí, ma félai aiccí, dec félai aiccí, jonnotot zaibolla. Ya Rosulallah, añí zodi jonnotot no zaitó re, ya Rosulallah, ín kiyólla goillám? Allar nobi hoódde, maiyafua, tui buri no táibi, tui de asé yó 18 bosóijja juan bonibi. Ho bosóijja bonibo? Maiyafuain bekkún ekku fuain na, bekkún ho bosóijja. Ere buri ekzonó no táibo, haluniyo no táibo, bekkún de asé fresh ói zaibo, alhamdulillah. Hondilla óibo de? Bekkún fresh ói zaibo, alhamdulillah. Rosule hoódde, ó mor sahabi, tui yó de asé illa hala no táibi, Allah tor kalar bodoli di felaibo. Allah tor kalar ki dibo? Bodoli dibo. Gozuwaye Háibor, gozuwaye ki ze? Háibor mane Háiboror zuddó. Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam howa zuddó goijjé ze? Ó bazi, bol kélar player bekkúnor nam zani. Na buzó? Ya gozuwaye howa goijjé no zane de. Allar nobi sallallahu alaihi wasallam nize commander boni 2700 lorai goijjé. Howa goijjé de? Howa goijjé? Aijja óite zani loiba. Allar Rosulor nobuwot faiyé de ho bosórot? Ekkena mata buli, ho bosórot? 40 bosórot. 40 bosór nobuwot fai Mokka Corifor maze nobuwotor boc loi ho bosór accíl? 10 bosór buli, ami sáb ókkole hoódde 10 bosór, 13 bosór. Ho bosór accíl de? Ó Allah, onora to wazottu beci dure. Ho bosór accíl? 40 edde 13 loi zuddó, ho bosór óiye? 53 bosór. Ar ibá ki juan naki bura? Bura. Ibá ki óiye? Bura óiye. 53 bosór zettór maze furaiye, 13 bosór foijjonto kafer ókkole maijje, kafer ókkole gail diye, kafer ókkole zalaiye, Rosule ói no ói hono juab no de. Ítarar hono ki no de? Juab no de. Bútore bútore Rosulor ham jari raikkíl, musolman barer, iman aner, en en goitte goitte musolmanor songkha zettór maze bari zargói, Mokkar kafer ókkole, Utba, Caiba, Abu Jehel, Ubay bin Khalaf, ítara bekkún allum pek gorí, doroza bon gorí, miting goredde, Muhammadore ki gorí hótom gora zaibo ya? Muhammadore keéngorí hótom gora zaibo? Yián de asé plan program gorer. Etor maze nozodor Iblis, Mistar Iblis cóitan bóle aigiyói. Mistar Iblis cóitan aiyóre laçí dóijje. Dóri hoódde, tuáñra ere ki mocuwara goródde? Añí uggwá bura manúic, bura maincór mocuwara lage, añí ekká dhúki faijjum né ere? Hoódde faribá. Bóle, bóle, ere hoódde, tuáñra keén goródde? Ere uggwá Muhammod hoiyóre noiya dórmo loi aiccé, ibáye beci fitna gorér, ibáye beci fasad gorér, baf edde fuare juda gorí feler, bibi edde cami alok gorí feler, ibár bái somporke plan gorídde, hoódde ki goródde, añí ekká fúni sai. Ekzone hoódde Muhammadore doroza bon gorí, báttan modi wacca mari fela zaibo ya. Ekzone mocuwara diyé de, cóitane hoódde, ibá Muhammad honda hoóin, hoóin, Rasulullah, Muhammador bútore en zadu asé de, ibá ze tala maribi, tala ibár maze fú di, Muhammade tala kúli felaibo, Muhammadore bon gorí rai no fariba. Muhammadore bon gorí ki no fariba? Rai no fariba. Tóile mariyar no faribo niki? Ar zone hoódde, ibáre duri loi zaiyóre, gúrar fiçót gúri loi zai, ikká félai diya za gúribo, ar ikká zene ai no fariba. Etor maze hoódde báiyain, Muhammad hoódde ibá honda ói fare né? ibá gura zibá uore tulibi, ibáye Muhammador hotá manibo. Ibá to Muhammador ki manibo? Hotá manibo, yíano no faribá, yíano no faribá. En en goitte goitte Abu Jehele hoódde, ek gorottún uggúa uggúa juan fua uçó, ek gorottún uggúa uggúa juan fua uçó, uggúa uggúa juan fua uçí, Muhammod ratiya fuañitte nomás foitté uçé dé, hoódde bekkúne zettór mazé dóri, ekku fuañti mari felaibá, Muhammador gucthíye eto gucthí loi no faribó. Hoódde yían añár sabac. Cóitane hoódde yían ki? Sabac. En hoi Rosulor gór zettór mazé giri dóijje, fuañitte nomás foitté uçér ar, Allah Rabbul Alamin formádde, ó nobi, Mokkar zominot táki no faribá, tuáñttú hijrot gorí zaga foribó. Hijrot gorí ki? Zaga foribó. Hozrote Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam Alire aste gorí dhaki hoódde, Ali, eçé ne, eçé ita asé, Yunus zune añáre mari felaibólla sára, unor bank banaiyé dé Rosulore, yá to bank balance no accíl, account no accíl, Rosulore banaiyé dé ki? Account. Rosulore banaiyé dé Islami bank. Ítara zedún kimoti foicá gorí accíl, bekkún zoma dito dé hare? Rosulore zoma dito dé. Rosulore hoódde, Ali, un bekkún zar zar hók tare di felaibár asán, tui ekka eçé neri tak, háta wala, zar zar nam loi loi bekkún tuwai tuwai di felais. En hoi Alire nerai diyé, Rosul uçí saár dé, bekkún toluwar loi loi dé asé, ezzon loi ezzon bazaiya bazaiya, cér nai mazottún, ezzon loi ezzon bazaiya, sairó dhákottún dé asé giri dóijje. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, فأغشيناهم فهم لا يبصرون. Sura Yasin fori, dul fora maronor fuañti fuañti, Allah bole, dul, ki hoó? Tuitta boiyar, ki boi asé? Tuitta boiyar uggwá aní di, balu unore gurai, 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 fottí ezonor nakot de, sukor mazé golai di, unore de asé utar diyé, Rosul aste gorí neeli, Abu Bokkor loi, gare Surot goille, kintu Modina hijrot gorí giyé goi. Modina hoçé giyé? Modina zai 1 bosór óiye, tóile yá 50 din 1 bosór, ho bosór óiye? Ho bosór óiye ze? 4 bosór óiye, 4 bosór zettór mazé furaiye, 5 bosór óiye ar Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam, Rosul, zune tuáñre bái gorí diyé, unore fiça foribó, Gozwaye Bodorolla toiyari goró ya. Gozwaye Bodorolla ki goró? Gozwaye Bodoror mazé 313 zon, hozon ze? 313 zon, ítara 950, ítara hozon? 950, ítarattú toluwar fottí ezonottú asé, sáhabaye keramottu toluwar nai, e buráiyo asé, kissú guraiyo asé, buráiyo asé, kissú guraiyo asé, mor muhtaram buzurg dustó, e obostár mazé Hozrot Abdur Rohman ibne Auf rodiyallahu taala anhu, uggwá sáhabi, ibár bole den saidottú de, ban saidottú duwá gura fua. Ban saidottú, ban saidottú duwá ki de? Gura fua. Óne hoódde, "Ó sasa, ya ammi, óne Abu Jehelore sino né?" Abdur Rohman ibne Auf rodiyallahu taala hoódde, "Uçá gura fua. Ó áñti fán goríte, Abu Jehel hoódde beci dhoóñr, ite beci thol. Ítare de asé tui keéngoittí gura fua? Añáttu to dhor lagedde. Tui gura fua de keéngoittí?" Allar nobir sahabi Fuaiba hoódde, ki nam bá lekké de, Muaz hoódde, Muawaz bóli. Fua duwár nam ki nam? Uggwár nam Muaz, ar uggwár nam ki nam? Muawaz. Ezone hoódde, "Sasa, añí fúinni de, ite añár Rosulore beci gail de, aziya noóile tar mot, noóile añár mot, subhanallah. Noóile tar mot, noóile añár ki? Mot." Ite hoódde, Pencil gorí gorí dahái der, Abu Jehele nizor sáti ókkol ki gorí der, lain gorí der de, Abdur Rohman ibne Auf rodiyallahu taala anhu, engori icára gorí dahái diye, akrab hoóde mane ki, hoilla ciyari zafan gorí zai, ezzone bole théng zai mari diye gurar, gura duwa, lomba mari diye, théng gura zai mari diye, ar ezzone gordona zai mari, Abu Jehelore hótom gorí diye, ar Tóile mor muhtaram buzurg dustó, gozuwa hoóde, zinor mazé Rosul nize accíl, únore hoóde ki? Gozuwa. Endilla Rosule hoówa goijjé? 27, ho bosórot? 54 bosórot no? 54 bosóror mazé start óiye de. 54 bosóror mazé ki óiye de? Cúru óiye de. Tóile 54 bosór óite loi Rosule háyat faiyé de ho bosór? 63 bosór. Tóile indu 54 ore nok gorí félo. Asé de ho, só de tine 9 bosór. 9 bosóror mazé hoówa goijjé de? 27 zuddo goijjé, ho bosórot? Yara hoówa goijjé, arattu 9 bosór furai zargói. Hoówa goijjé, ara macállah gorí kemot gorí di. Kemor uore zuddo lorai óibo né? Jihad óibo né? Honodin no óibo. Ziba musolmanore mare, Allar kosom, iba sirostayi jahannam. من قتل مؤمنا مقعده من النار. Allar nobi Muhammod Mustafa Allah Rabbul Alamin formadde, zara musolmanore maribo, ita sirostayi jahannam. E musolmanore mara de inor nam jihad no, jihad mani kaferore mara. Hare mara ze? Yíanore mari de hoçé? Añára indira musolmanor maijjum no honodin, no maijjum. Ere bútore uggúa ki? Gozwaye Háibar, ki nam de? Gozwaye Háibar hoó de yíanore Rosulullah sallallahu alaihi wasallame sairó dhákottún gíri raikké, sairó dhákottún ki ze? Ítarare baikát gorí di, ó giya Mondur nak akáre gíri raikké, ó Mok bagi. Sairó dhákottún nela gola bon gorí félaiye, sairó dhákottún ki gorí félaiye? Nela gola bon gorí félaiye, nelibolla rasta nai, aibolla rasta nai, sairó dhákottún gíri dóijje, sairó dhákottún ki dóijje de? Gíri dóijje. E obostár mazé uggúa bóle Yuhudir gura fua, sóola sáñt gola asté gorí neille. Neiliyóre saádde sairó dhákottú musolman, musolman hoódde tuáñra ki? Añára musolman, te tuáñra eçé ki? Añára de asé elai kalimatullah, añára touhidor dawot dibálla aiccí de, ki dibálla aiccí de? Touhidor dawot dibálla aiccí de, te tuáñrattú sóddar toddar asé né, raza taza? Hoódde asé. Ite hoódde aññí zibonor mazé raza no dekí, tuáñra raza bakká aññí sai faijjum de. Gura fua ibá hoódde aññí zibonot ki no dekí? Raza no dekí, tuáñra raza bakká aññí sai faijjum de. Sáhabaye kerame dahái diye, sai faribó uçí zawar. Ite bóle tháijje de kitabot lekédde, raza hoóde ibá eskol loi tákibo, ite bildingor uore táibo, ibá de asé cán cóukotor sáñte táibo, en tháijje. Fua ibá zar, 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 Rosulore bóle dahái diye, Rosul hoçé? Házu gasor ekkán fonga baindí diri, baca baindí diri, eçé zaiyóre saádde, Rosulor cehera dekí, fua ibá taajub ói giyé, subhanallah. Rosulor nuri cehera dekí, fua ibá de asé taajub ói giyé, ite hoódde aññí to raza hoóde ibá bildingor uore táa buli dhaijjí, ibá sairó dhákottú fara tara táa buijjí, yá to kissú nai. Ya Rosulallah, aññí zodi musolman ói, añálla ki kúcóbori asé hoó sai? Añálla ki kúcóbori asé hoó sai? Rosule hoódde, futu, tui zodi musolman ódde óile, ek nombor mazé aññí tore sinat bazai loiyum. Sinat ki loiyum? Fua ibá hoódde añáttu sóolor bac uçér, añáttu fecáfor bac uçér. Éilla uggúa maincóre one razaye sinat bazai loibo de. Rosule hoódde 100%, aññí de asé 100%, tore wada dilam, tui zodi musolman ós, tore aññí holizat bazai loiyum. Holizat mazé ki loiyum? Bazai loiyum. E hoiyér ar, mor muhtaram buzurg dustó, lamba hotá asé. Fua ibá bóle, "La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah." Kolma fori musolman ói giyé goi. Kolma fori ki ói giyé? Musolman ói giyé goi. E musolman ónor fore, mor muhtaram buzurg dustó, Rosule hoódde sóol har? Hoódde, "Ya Rosulallah, uno aññí sorani loi de." Islam dórmor mazé ar zonor hók ore mari gorá, yián ekdom nai. Rosule hoódde age diya goi. Zar Yuhudir, Rosule Yuhudi, Rosulor ducmon. Uno sóol diya goi, diya ce, diya ibá de, "Ya Rosulallah, aññí ehón Islam dórmo kobul goijjí, añáttu ki gorá foribo?" Allar nobi hoódde, "Mor sáhabi, tui en thaimot Islam dórmo kobul goijjós, tottú nomaz ó foros no, ruza yó foros no, tottú ekkán foros óiye, yián óilde tottú jan diya foribo." Yián óilde tottú ki diya foribo? Jan diya foribo. Mor muhtaram buzurg dustó, Gozwaye Háibar cúru óiye, cúru ónor baade zuddó cúru óiye, zuddó cúru ónor fore Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam cóhid ókkolor lac saádde, sáhabaye kerame e fua ibár lacoré bóle gíri dóijje, ítara hoódde ansin manúic uggúa, osinno manúic uggúa, musolmanor bútore hontú ailo Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zai saádde fua ibár, honnán? Fua ibár. Mor muhtaram buzurg dustó, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde, e fua ibár lac, fua ibár foran, hoódde jonnotor hur ókkole loi zagói de aññí nize sugi dekí, alhamdulillah. Tóile etolla mor muhtaram buzurg dustó, Rosule fua ibáre hoódde, "Ó futu, tui zodi Allar rastar mazé cóhid ós, Allah Rabbul Alamin tor hala samra yián loi dóra samra loi bodoli diba laibo, Allah tore hala no rakíbo, Allah tore cúndor banai dibo." Allah ki banai dibo ze? Cúndor banai dibo. E Saad Aslami hoódde ibáre hoódde, "Ó Saad, tui ocánti no óibi, ocánti no óibi. Allah Rabbul Alamin tor hala samrare Allah tore cúndor banai dibo, Allah tore hur ókkolor zamai banaibo. Tui ocánti no óis." Tottú biya goittó mone hoór niki? Hoódde, "Ya Rosulullah, biya goittó mone hoór." Kiyá? Yián onor sunnot de etolla, ó biyar hotá hoilam de. Mor muhtaram buzurg dustó, biya goittó ki lage? Mohór lage. Rosule hoódde Sayyidu Banu Sakif, e zobanar ek gucthír sordar Amr bin Wahab rodiyallahu taala anhu. Ki nam ze? Monot táibo ze? Amr bin Wahab rodiyallahu taala anhur uggwá maiya, zibar nam Sayyidu Banu Sakif, ibar hañsé giyé. Zaiyóre Rosule cidi lekír, "Ó Saad, tui de asé Bonu Sókifor sordaror hañsé zabi, zaiyóre íbar zamaire ki dite óibo? Amr bin Wahábore cidigán dibi, íbar maiyafua añí de asé tore biya di buli hoibi." Mor muhtaram buzurg dustó, cidi loi giyé Hozorot Amr bin Wahábe cidi fai, ekbar zamair uzu sa, ekbar zerfar uzu sa, zerfa loi bóle zamaire akacor de fatar loi beccon, zerfa óile hure Modina, e zomanar basa cúndor. Hozorot Amr bin Wahab rodiyallahu taala anhu zamair cehera deki, hoódde Allar nobiye tore faiye de na aziya zamai banaibálla, farudduhu raddan kabira. Gúca mari bóle, górottu dhékka mari bair gorí di, hare, zamai bointo sáf dibare. Ó maiyafuaye bóle hát di sairi, zamaire zettót mazé bair gorí diye, keén nekkar maiyafua só, mor muhtaram buzurg dustó, maiyafuaye hoódde, "Ó abbu, one ki goilla? Kullu ummati yadkhulunal jannah." Zibar loi Allar Rosul razi, ibar loi Allah razi. Allar nobi sallallahu alaihi wasallam zodi Amr, Saadore zodi añár cámi banat dóre, añí e biyar mazé razi así, one yó deri no goijjó, one biyar razi ói zogói, ar noóile asmanottú Kuranor ayat nazil óibo. One toratori Rosul asé zo. Mor muhtaram buzurg dustó, Rosulor hañsé aicé, aiyóre hoódde, "Ya Rosulallah, añí buzí no fari, añár zerfua yó razi asé, añí yó razi." Subhanallah. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, biya goitté ki diya foré? Rosule hoódde, "Saad, ó Saad, tottú mohór asé né?" Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Ya Rosulallah, añáttu mohór nái." Añáttu ki nái? Mohór no táile mor muhtaram buzurg dustó, yíantu arekkán mosala añára zanilé, Rosule ki zoutuk órottú loito hoiyé, náki sada gorí diyé sóiya? Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Ó Saad, Alir hañsé za, añí salam gorí buli hoiba, tuáñr biyalla 200 tiya dite hoiyó, tuáñr biyalla 500 tiya." Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor salam loi Saade giyé, فأعطاه وزاده, dite hoiyé de 200, 500 diyé. 400 diyé, 500 diyé de, 400 diyé. Mor muhtaram buzurg dustó, Allar nobi hañsé 400 lagi giyói, mohór dóijje de bóle 600. Maiyafuar mohór dóijje de hodún de? 600. Tóile aró hodún lage? Allar nobi Usmanor hañsé di feçáiye, Usmanor 200 or zagat 600 diyé. Hodún óiye ziya? 1200 óiye, aró beci nam ne? Biya goille bóle óde mohór dile, gór diya no foribó, hór diya no foribó. Allar nobi hoódde, "Ó Saad, Abdur Rahman ibne Aufor hañsé za, íba yó 400 diyé." Hodún óiye borabor bekkúne? 1600 óiye, hodún óiye ze? 1600, 400, 400, tin zon hañsé, tin saire 12 na, 16 hoito. Tin saire hodún ze? Usmanor hañsé 400, Alir hañsé 400, Abdur Rahmanor hañsé 400, 600 ze? 1200, 600 mohór di Rosule ki di félaiye? Neka di félaiye. Mor muhtaram buzurg dustó, neka dohonor baade Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Saadore hoódde, "Saad, bibilla hóros fora no goi, bibilla sóru saman ano goi." Hozorot Saad rodiyallahu taala anhu biya goronor baade bazarot zai, bibilla fosón ladilla hór kinir kinir, etór mazé uggwá abas fúinne, "An-nafir." Rosule dhak diyé de, "Ó mor sahabi ól, tuáñra boi no táikko, tuáñra bekkún zuddolla redi ói zogói, tuáñra jihadolla ki ói zogói? Toiyar ói zogói." Hozorot Saad Aslami rodiyallahu taala anhu saman kiner din bad di, añár Rosul jihador moidanot zaibo, añí bibir bisanat zaitam né, en hoi saman no kini, larar moidanot zaibolla de asé gudamot giyé, ostoror gudamot zai, ostoro kini, zama kini, nizor bibir bisanot no zai. Saad Aslami rodiyallahu taala anhu Rosulor fuañti hoi no fare fán gori zuddot giyé goi. Hoçé giyé ze? Zuddot giyé goi, mor muhtaram buzurg dustó, lorai foto ói giyé goi, Rosule de asé lac ól, cóhid ól dola gorédde re, sahabaye keram ridwanullahu taala anhum ajmain, e lac uggwáre ful soi táikke, Allar nobi zai saad diba honna, Saad Aslami, Rosule bóle engori lac loi, e acan acedde, Hozorot Saador lac loiyóre, Rosule ki gorédde? Acer, hotát gorí hañda cúru, hotát gorí cehera firai félaiye. Zai mottor aiccé, yar baade hañda cúru, abbar cehera ki gorí félaiye? Firai félaiye. Hozorot Anas rodiyallahu taala anhu galeban fusár lodde, "Ya Rosulallah, one acila, hañdila, cehera firai félaila, befar ki buzí no faillam?" Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Ó mor sahabi, iba honna hoi faro né, zibar de asé biya gorai di de, fura Modina, Modinar baza cúndor maiyafua, eilla bibir bisána no zai, zibá de asé jihador moidanot ai, Allar din duniyar maze kaim raibálla, Islam dormo basai raibálla, zibá de asé foran diye, íbar ruh mubarok fura ókkole loi zargói de, añí nize suke dekkí. Mor muhtaram buzurg dustó, hur ókkole bóle Hozrot Saador ruh loi zaibálla duri duri aiyér de, Saador hur ókkole, Allar nobi formar de, matár rumal fori zargói de, Rosule huror obosta deki añci félaiye, ó bibir bisána no zai, jihador moidanot aigiyé de, yián deki Rosulottu cúk fari ai, ki aiccé ze, hañdani aiccé, mor muhtaram buzurg dustó, hur ókkol duri aiyér de, matár rumal fori giyói de, Rosule bóle forda kúli giyé de tolla, cehera filai félaiye, subhanallah. Aijja mor muhtaram buzurg dustó, e jihador moidanor maze zaibálla, Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam formar de, من اغبرت قدماه في سبيل الله. Ze honó uggwá musolmanor morotfua, illa zodi Allar rastar maze zaibar cómot thengor maze balu foijjé de óile, thengor maze dul foijjé de óile, guli háiye de óile, keñça fuitte de óile, حرمه الله على النار.